Alana ngula atama untuk pencarian dana ima di pesta Gotilondot, pesta tahun kesehatian kami sian sektor Judea naing tampil ma di bagasan Tikion alania kamanginang rap udur mahita lau manuk pahi di Ulaota melihat pinasahat mah tu personil dari Judea. Jesus di Oluta, Olua, Aula Roma, Omoni Tapadau, Majatni Rohani, Olo Jesus. Domian di Rohata di Oluta balas ni Rohama ada merong olu di perdagingon di Tuhata radedo isude para siroha do Tuhani batasi gong parlutani somasa ditahe tolong ni Tuhani disude natino panai Porsea dihatani Tuhata disarihon Tuhata dototo balas rohe mardongan olopo pasangapon koarni Tuhani dikatani Tuhata disarihon Tuhata dototo
pasangapun ko arni Tuhani para siroha do Tuhani debatasi gonggong parlu tanani so masa ditahe tolong ni Tuhani disuke natino panai na porsea dihatani Tuhatan disaringon Tuhata dototo pasangapun ko arni Tuhan para siroha do Tuhani debatasi gonggong parlutani so masa ditahe tolong di Tuhani disude natino panai so masa ditahe tolong ni Tuhani disude natino panai Mulia tema hupasahat rohanami Tuhamu saluhutna amanami dohot inanami ruas niha KBP Cimanggis sayang giat matutu marhite-hite pared deonon boila marbungaran guarni Tuhata mulia tema dihita. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita salhutna adorang sota mulai par minggota apala di Tikion maratang yang mahita di bagasan rohat tabi. Amen. Tapuji Tuhata marede mahita. Mulia
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Tigor do akadalan ni Jehovah, jala halak partigor mardalan disi, alai anggo halak parjahat, tarasulandit do disi. Haleluya. Tangiang mahita, ale Tuhan debata para siroha jalana bonar, mauliate hudok hami ala dipahisar ho tuhami barita nauli, nama nondangi rohanami, ayalani iung bahinu tanda hami hodohot lomoni roham, dipangido rohanami, naing mangulahon lomoni roham hami saleleng dingoluon, jalanaing martua hami bahenonmu. Sai parbadiai marohanami marhite-hite tondim, jala pargogoi mahami mangorom hisap-hisap, dohot manggotapon roha portibion. Sai palas marohanami mangoloiho, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende hita. Patik ni debata di minggu ta sadarion dibuat sian sada Korintus onom ayat 20. Songonon mah hatani tu hata. Ayar gado hamu ditobus dibaheni pasangap hamu mah debata marhite-hite daging muna dohot marhite-hite tondi muna ai debata do napunai ido sahatna atong rap mangidogo mahita tuado pani debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaon na hombar tu patikmi. Amen. Marende hita. Aduh
Potima dosata nagodangi tuadopan ni debata maratangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroham midahamatean ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadikon dalanna asa mangolu ibana. Ido dipangido roham. Alani iumbahenu pangido hami. Sai sundati matoru-torum, asa unang mangonai be tuhami. Sai sesama sude dosa nami, asa mangolu hami di bagasan asi ni roham. Sai pargogoi mahami, asa margogo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Songonondo hatani Jehova. Unang ho mabiar ayahudo siluluhon ho nunga pola hujou goarmu ahu napunaho hasangapon ma di debata na diginjang. Amen. Marendehita. Epistel di parminggota apala di tikion tarsurat di Heber 12 mamukasian ayat 10 alu rodi ayat 20 sia marsikat sorin mahita majaha hamima na parjolo songonon mahatani tuhata. Aidang didapoton hamu na tarjama na marsigorgor di bagasan api manang hagolapon haholomon rodi haba-haba. Aidang tartaon na sida paksay namandok, molodais dorbia tudolok, ikon matei dangguran. Alai dolok sionido didapoton hamu, dohot hutani debata na mangului, ima Jerusalem na di banua gijangi, dohot suru-suruan namar loksa-loksa, ima loloan pesta boloni.
dohot Yesus panguluni parpadanan nai barui, dohot mudar na mangurasi i, para suara nadu menggan unang mudar ni si Abel. Tano ondo dihutur suarana ujui, alai anggon waing marbaga-baga do ibana songonon. Sahalinari do ahu makuturi, dada holan tanoon, dohot ma banua gijangi. Dibaheni mauliate marohatta alata jalo harajaon nasotar hutur marhite-hite ido gabehita parhalado halomoan ni debata mardongan biar dohot hadaulaton. Ido sahatna martua doakan natumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Marende hita. Tidakon maha porseot tai, songon nahina tidakon nidongata sa porseon, di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogona sohatu dosan, na tumopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imanan tinubuhon ni si Maria, nagebe-gebean sian tondi porbadia andorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumahon na bernit di panghuman ni silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang, na tuat tubanua toru dong ditanom na mulak mangolu diari patoluhon, nama naik di surgo lahundul siamu ni debata Jahoba, amanai pargogona sohatu dosani. Disima ibana paimulak sogo tutanoon, manghumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditondi porbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, doho dihasisani dosa, doho dihatai namandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, doho dihangoluan na sora suda. Amin. Tabegema kor sian ina Esther, diudutima sian ina Deborah.
tabegema titing na masa di huriata na sa mingguan. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna tapai hutihut ma titing nama ragam di Minggu 21 Agustus 2022. Guarni Minggu tasadarion Minggu pasapuluhon dung Trinitatis lapatana hasitulu sadaon ni debata. Topik Minggu hadalautan ni halomuan ni debata. Kebaktian sekolah minggu di Patupa tatap muka masuk pukul 7.30 WIB. Nami ngasi Korto Minggu tanggal 20 Agustus 2022 Ima Parjolo pukul 7.30 Ina Hana Ina Deborah dohot Ama Huria. Paduahon jam 10 WIB Ama Jericho Ina Kamis dohot NHKBP. Sore jam 10.05 WIB Ina Hester Ama Salom dohot remaja. Opat pertanyaan sektor nomor Parjolo hari Selasa tanggal 20 Agustus Ima sektor Nasaret di keluarga Nyonya Tarigan Inang Boru Siotang Gang Sau RT 04 RW 04. Sektor Judea di keluarga Amata S Raja Gugu Inang Boru Naibaho Jalan Kenari 6. Sektor Roma keluarga Amata A Situpul Boru Siobing Jalan Belong RT 01 RW 08 nomor 120. Sektor Efesus of, Sektor Korintus of, Sektor Kanan di keluarga Amata Situa W Huta Barat Inang Boro Manalu Jalan Ciherang RT 05 RW 05 nomor 04 Sukatani. Di hari Rabu tanggal 24 Agustus Ima di Sektor Sion di bagas keluarga Amata H Sinaga Inang Borsi Marmata Jalan Bakti Abri Gang Saud. Di sektor Betania keluarga Nyonya Hutauruk Boru Tapia Jalan Radio Raya nomor 15 Komplek RRI. Di sektor Filipi di bagas ni keluarga Amang El Pane Boru Harianja di alamat Radar Auri Gang Bakti. Sektor Galatia keluarga Amata Situa MC Tinja Inang Boru Manulang Jalan Dongkal. Di sektor Kolose keluarga Amata Situa T Siagian Inang Boru Mare Gang Masjid. Bethlehem keluarga Nyonya Situa Simamora Inang Boru Raja Gugu Komplek Jati Jajar 1 RT 04 RW 04. Palimahon Papungu pilihan amplop resort di hari Minggu tanggal 20 lalu nanaing ro di Papungu pilihan amplop dohita ima amplop resort. Tapasaat ma di bagasan las ni roha di tiki pilihan na paduahon dung sidung jamita. Pawanopon titing na berbagas. Naing manjalo pasabasu perdongan parsial peon ma Julius Halasoni Simamora anak ni hala Amata mengoloi P Simamora tubuh ni inang hal inata Romauli Simanulang alamat Nasida Jalan Parung Bingung RT 01 RW 05 nomor 27 Maruyung Huria KBP 5 Resort Cinere Dohot Oloana Novi Norma Yunita Nainggolan Boru ni hala Amata Sariman Nainggolan tubuh ni hala inata Heldawati Simamora Nahinan alamat Kampung Sindang Karsa RT 07 RW 05 nomor 76 Cimanggis. Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis
Tarpasu-pasu di gereja KBP Limo Resort Cinere hari Rabu 27 Agustus 2022. Na pepituhon ruas parguru mulai di minggu sadarion tajalo do gabe ruas parguru ima keluarga Robert Marulitua Manalu inang boro pakpahan do tolu yanakon nasida masuk to sektor Bethlehem. Na pawaluhon ruas napida mulai di minggu sadarion nung apida huria ima keluarga Amata Indra Simatupang inang Borussia Mamora Siregar dohot dua ianako nasida sian sektor Betania pida tu HKBP Kirap Remaja distrik 20 lalu di Beskap. Pasiahon pilihan bulanan dohot iuran diakonia sosial. Maulia tema di pasat huriata tu sudah ruas naung pasaton pilihan bulanan na dohot iuran diakoni sosial 1 bulan Agustus 2022 tu akan naso pasato dobe taingot ma amanginang makarikoton pasahaton ganup bulan tu huria marhiti parhalado sektor nabi. Pasapuluhon kegiatan pesta dohot gotilon dohot tahun kesehatian sian sektor dohot kategorial. Kegiatan pesta gotilon dohot tahun kesehatian di minggu sadarion 21 Agustus 2022 ima sektor Efesus di kebaktian pukul 7.30 WIB dohot sektor Judea di kebaktian pukul 10 WIB. Pas 10 sadahon sosialisasi showcase na poso HKBP Cimanggis Resort Cimanggis. Dung sidung majati tingon tangi honot tado sosialisasi kegiatan showcase na poso bulung ni huriata ima na pinasahat ni Amata Ketua Dewan Konyonia. 12 torop ni ruas nama doti permingguan tanggal 14 Agustus 2022 870 hala. Nah 10 tulu ruas nama ruang tahun kelahiran 44 hala ulang tahun pernikahan 9 keluarga Padita dohot parhalado resort HKBP Cimanggis Pasaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 15 sampai 21 Agustus 2022 hatani bata nama hasi Pasikopon las niroha muna tersurat di Pesalmen 20 ayat 5 saya dilehon matu ho si subut roham jala di pesawat ma sakapmi 14 pilihan bulanan manang tahunan torop na pasaton puluhan pilihan bulanan di bagasan on mingguon walukaka gudang na 1.550.000 rupiah. 15 pilihan iuran diakonia sosial torop na pasaton pilihan iuran diakonia sosial huria di bagasan mingguon walukaka gudang na 1.300.000. Seplonom keuangan gereja Tuhuria gudangna 10.720.000 rupiah. Tu pembangunan gudangna 7.310.500 rupiah. Pusat 1.500.000 rupiah. Amplop diakonia sosial 5.021.000. Jumlah salutna ima 21.550.500 rupiah. NB molotung adong pilihan na so tercatat manang salah redaksi aka pilihan ni asa hubungi tu parhalado rade mahami padenggaton songonima titing nama sa doho si pamasaon di tonga-tonga ni huriata saya di pasu-pasu tu atama pilihan ni bahan sangat ni huriata sonari pinasa tu amata Dewan Pasaton Sosialisasi.
Shalom. Selamat hari Minggu mari hita saluhutna. Madok mulai tema ita Tuhan mata Tuhan Yesus Kristus Tuhan debata ala dia debati hita hai bason bui hita marpungu di bogasan minggon memuji pasangapon guarna di tengah-tengah ni huriata. Sada sian program ni naposo ni huriata ima dinalaho mengadakan kunjungan gerejawi tu Lubuk Baja. Programon nunga 3 tahun nok salpu dirangrangi alih-alih pandemi Covid dan buat terlaksana. Isa kapinasida di tahun naro naik 4 tahun kunjungan gerejawi itu gereja AKBP Lubuk Baja. Alani amanginang di Batu Panasida dosa ada kegiatan ima namar goar showcase dengan tema Satahi Sauluan. Subtema Sada Petrus 3 ayat 8 dan hendaklah kamu semua setia, seia sekata, seperasaan, mengasihi saudara-saudara, penyayang dan rendah hati. Di bawah ini do amang inang dohot sude ruas ni huriata di Patu Panasida acara showcase ima nanaeng di Patupa di tanggal 3 September 2022 bertempat di HKBP Resort Cimanggis lantai 2. Hobar tu kegiatan ini disakapi nasida anggaran nanaeng si luluan nasida godangna 124.450.000 rupiah dengan perincian tiket pesawat PP 45 halak naborhat godangna 100.700.000 rupiah, tiket PP sian Depok tu bandara godangna 505.400.000, mangan opat arit hari tolu godangna 8.100.000, kita bacan ramata dohot pembayaran penginapan sebesar 6.750.000 rupiah, perlengkapan acara 500.000, biaya tak terduga 100.000, total masudi 124.450.000 rupiah. Berdasarkan latar belakang tersebut, naing di Patu Panasida ada pentas seni yang mengangkat tema kebudayaan Batak. Sada kegiatan sangat positif menurut kami di tengah-tengah ni akan aposota nadong di kota metropolitanon. Mereka mengangkat satu tema kebudayaan Batak. Songo dia asal mana dan sida dia budaya-budaya Batak nadong di hita ala Batak secara khusus. Di acara ini adong dotulu penampilan naparjulu imakor napaduahon bentuk drama keluarga napaturuhon tari manang tortor. Showcase naposon dihadiri bintang tamu yaitu Abraham Ewaldo Serumeng, finalis The Voice All Star 2022. Untuk mengikuti kegiatan on, adong dibayan opat kategori, manang penjualan tiket opat kategori, naparjulu 5 tiket VIP dengan harga tiket 500.000 per orang di Paradinasida Holland walu tiket do di acara. Napaduahon tiket platinum dengan harga tiket 350.000 per orang di Parade 72 tiket saja. Napatuluhon tiket warna gold dengan harga 100.000 per orang di Parade 112 tiket saja. Napawaton tiket warna silver dengan harga 50.000 per orang di Parade untuk 20 halak. Cara pembelian tiket di Buedo Tuhor ima melalui stand nang adong ditoru di bayan naposota nak mau masuk ke Tusonta bereng sebelah kanan adong di si naposota menjual tiket Buedo Tuhor di si manang melalui panitia manang melalui WhatsApp nang adong di Paradinasida ima di majalah dinding nang adong di Huriata. Jadi total dana nang terpapunguna sida godangna
sonari ono 10.700.000 rupiah, sehingga kekurangan nanaeng siluluan nasida hobar tu ulau ni godangna ono 10.700.000 rupiah naik. Songonima amanginang makirim dohami sian tonga-tongani parhalado ni huriata panupahion baik sian amang padida parhalado songsoni sudi hita ruas ni huriata asabui terlaksana kegiatan ni hobar tu naung direncanahon nasida. Partisipasi dan dukungan sudi ruas sangat warapok kami asa lam maju naposoni huriata lam tarida talenta nasida songon generasi penerus di tonga-tonga ni huriata asa ta support manasida manginang hobar tu natolap tarbain hita ima nabui tarpasahata mi songon sada sosialisasi sian punguan naposo bulung AKBP Cimanggis tuhatama nama dongani hita saluhutna Shalom horasma di hita. Tabegema kor sian amasalom.
Maredehita laos tapasahat mapeliata sadaa dohot sadabi. Pertolongan Yesus di jolongku.
Rameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amin. Horas ma dihita saluhut na. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Barita nauli di parminggot ta sadarion di enetsian buku Yesaya biddu 58 mamukasian ayat sia bagian B sahat rodi ayat 14. Songonoma hatana disi takas mata pahutihut hujahahon di tonga-tonga. Molo di paholang ho sian tonga-tongam pangarupaon tudu-tudu ni jari-jari dohot pakuling hajahaton. Jala di lehon ho asini roham tunamale. Jala di pasabam ho rohani nadangol. Jadi bicar mahatiu rommu di bagasan haholomon. Jala hagola pommu tudosson hosniari. Jadi saitotong ma togu-toguon ni Jehovah ho. Jala pasabamon na roham di akainganan na rahar. Jala papiron na holi-holim. Gabe tudosson porla na siniram doho. Jala songon mual na sodung marsik. Jadi paulion niya ka anakmu ma aka pasi-pasi sian narobi. Patidangom mo ma aka ojahan marsudut-sudut. Jala goaron ni halak maho. Si pauli aka riga. Si totas aka dalan balobung asa hainganan. Molo tung ditait ho pakmu sian ari sabat. Mangulahon lomo ni roham di hari habadiahoku. Jala di goar ho ari sabat. Ari hasoloan marmulia dia kajol manabadia ni Jehovah. Jala di pasangap ho ibana. Unang diulahoko akka dalammu. Unang diihut-ihut ho lomo ni roham manang marhatarari. Jadi marlas ni roha maho mida Jehovah. Jala ahu manugu-nugu ho di atasnya kabutul-butul ni tanoon. Jala parmudu-muduoku maho marhite-hite parjabaran ni Jakob oppumunai. Ai pamangan ni Jehovah do madok songoni. Ido sahama. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ibadah sian hata aslina di hata Heber abodah memiliki makna mengambil sikap menunduk untuk menunjukkan rasa hormat seorang hamba kepada Tuhan. Jadi molo didok kita beribadah, kita sedang menunduk di hadapan Tuhan, Tuhan kita sebagai hamba. Idobain na di hata na asing didok molo ibadahi mengabdikan diri kepada Tuhan. Mangulahon na hinalomohon ni rohani debata. Ima ibadah. Asa alani ido molo ibadah dada holan persoalan hubungan secara vertikal hita jolma tu Tuhan debata. Alai dohot do hubungan horizontal antara hita dohot sesama manusia. Ima na ginoran na ibadah nasikop manang ibadah na sian hata abodah. Ido bain na didok si Yohanes disada Yohanes bidu 4 ayat 20. Pargabus dohala nama dok holong rohana di debata HP dihosomi donganna ai naso maka haholongi donganna nani idana tung songo dia mah haholonganna debata naso ni ida. Ini sangat logis. Seorang yang menyatakan diri mengasihi Allah tapi tidak menyayangi sesamanya, dia adalah pendusta. Bagaimana mungkin dia mengasihi Tuhan yang tidak dilihatnya, sedangkan orang yang dilihatnya pun tidak dapat dikasihi. Omma nadi paingot debata tu bangso Israel marhite si Jesaya. Satiki ngaruar bangsoon sian perhatobanan ni Babel. Dungi nga saha na sila tu Jerusalem.
Memang di Yerusalem hancur lebih sudi, mamukka mana sida membangun Yerusalem, mamukka mana sida mangulahon aka peribadahan na di kota Yerusalem, songon na jului. Macai ringgas do na sida beribadah, ringgas do na sida patu perayaan-perayaan di bait suci, ringgas do na sida pasahat pelean, korban syukuran, tutuhan debata marhite bait suci, jala ringgas do ganu pari halaki mangalului debata. Ganupari do nasida membahas hatani debata laho atusan ni nasida. Alai tung songoni pe diulahok kalaki di ida nasida di hidala nasida songon naso ditangihot debata do tangyangna. Songon naso di pasu-pasu debata do hamin naroha nasida. Ido ubaina gabe tubuh suku-suku di nasida di ayat napa toluhon di atas inturbuk tai tolu bagian A suku-suku ni bangsoi do idok nasida ninna do bohasa tung marpuasa hami hapedang di idaho hupasipal hami daging nami hapedang diparduli roham. Mereka merasa melakukan ibadah, memberikan korban syukuran, mencari Tuhan setiap hari, tapi sepertinya doa-doa mereka tidak didengar, permohonan mereka tidak dikabulkan. Mereka bertanya-tanya demikian kepada Tuhan. Dan kesempatan itu Tuhan pakai untuk membuka kepalsuan kesalehan umat Israel. Dipakai debatado kesempatan ini lahu mangukka aka parsobaon peribadahan nasohinalo mohon ni rohana na niulahon ni bangsoy. Molo tauduti di ayat tulu nakaning bagian B. Uduk ni nahujahan king di do di si. Idama diari parpuasa muna apala disima disebut hamu rohamu jala disosak-sosak hamudo pangulamuna di ayat 4 idama marpuasa pe hamu asama bahen bada doho parsalisian huhut mamastafi mangasahon gostong ni botohon tohodo diulahok kamu ibadah tohodo diulahok kamu parpuasaon tohodo di pasahat tamu akapelean alai tongdo disosak-sosak kamu akapangulamuna kalian menindas buruhmu ninna Tuhan debata diulahok kamu do parpuasaon alai natinujumuna bada doho parsalisian odo nahyadi dok marhite panurirang Amos di dok debata huha gigi hodo parsobamunai. Allah benci dengan perayaan-perayaan kita. Allah merasa jijik dengan persembahan kita. Karena apa? Kita melaksanakan ibadah yang tidak berkenan di hadapan Tuhan. Ternyata ibadah yang dilaksanakan oleh umat Israel tidak berkenan di hadapan Tuhan. Dan di halomohod debata hape hadaulaton naniula ni bangsoi satiki. Akamanginang molo disukut tuhi taon nuai. Buhadu tutu parsobota nasaliling naon. Sudah bagaimana ibadah kita selama ini? Apakah itu sudah berkenan di hadapan Tuhan atau belum? Dalan lahu mengalusi ganuk mahita mengalusi di bagasa rohata alehu urupi mahita ditikin yang mengalusi marhite nama nangihon tolu tanda sada hadaulaton nahinalomohon ni debata 3 tanda ibadah yang berkenan di hadapan Tuhan. Naparjolo mamelehon diri hudok naking ibadah sian kata asli na abodah menundukkan diri atau tubuh di hadapan Tuhan. Molo didok halak na hadaulaton nahinalomohon ni dewata na parjolo ima mameleho dirina. Seluruh tubuh kita ini sedang kita persembahkan kepada Tuhan. Memang ibadah tidak terbatas hanya 2 jam yang ada di gereja ini. Seluruh kehidupan dan aktivitas kita itu adalah ibadah. Tapi kita ambil contoh, kalau ini kita sebut ibadah. Nah dulu kita di gereja kurang lebih 2 jam tadok maon gabe parsobaon, manang hadaulaton, manang ibadah. Suku-sukunna bohado tutu. Nung ngasitong tapeleho dirita tutuhani selama beribadah di bagasan na 2 jamon. Apakah kita sudah benar-benar mempersembahkan tubuh, mempersembahkan diri kita ini secara utuh dan sepenuhnya kepada Tuhan selama kurang lebih dari 2 jam ini di dalam ruangan ini?
Jika jawaban kita ya, molo tadok do nung ngabiamang, berarti dang tagamon saya dong beidau sejuluon na mulai ibadah apalagi di jamita. Oh lanna hapenomma na dibatiup-tiup. Dak kaida bisiano ni molo songoni do naking dawdok konida. Manang dak kaida be halak na saya na sejulukan modok-odok no para modom. Ngana modom mana modok-odok manggang gunungan namu se. Edah adong bebemmu. Sahat tu budis. Edah adong bebemmu. Mengganggu dengan nai do songoni. Ya. Adong nakis songon. Adong, dia doh. Dan nahu bereng dana memang na sengaja usurak do son. Adong do usurak son. Jadi orang yang benar-benar mempersembahkan dirinya kepada Tuhan, kita pasti akan fokus kepada Tuhan selama ibadah itu berlangsung. Kurang lebih dari 2 jam. Dan seluruh anggota tubuh kita ini kita upayakan untuk melakukan hal-hal yang berkenan di hadapan Tuhan, termasuk di ruangan ini. Unang juan non tapi kiri dung luar hamusen gerejaon. Alai di bagas gereja pe sudah pamatang tahun ikut tapak kedo lahu mangulahon lahina lomohon ni rohani debata. Ido nakeng na idok ne di ayat sia bagian B. Idok di ayat sia bagian B. Molo di paholang hosiat tongatongam pangarupaon. Tudu-tudu ni jari-jari. Dohot pakuling hajahaton. Ternyata boy do HP di tonga-tonga ni gerejaon, di tonga-tonga ni peribadahan tahun, muncul lupi akasi sesongono. Mengulah ho pangarupaon, dohot akka tudu-tudu jari-jari, saling tunjuk-tunjuk songoni. Perselisihan do naidok nadison. Jadi adong do sahali barita marong apoda. Adong sahala ama jarang marminggu. Jero paditai maju pangibana. Dungi Allah songona sagani bana nang ro paditai di narohana ala mau marminggu hari minggu. Lai bana marminggu. Tungpe dang nasir rohanai nasagado ibana alang aro masa pero paditai tahe tu bengkelhi hapela solawau inna ibana kadula sapa. Ro memang marminggu. Dung marasa hati bana ba Karena pina beruro, heran na bilulango di mana maring gereja. Bah, du gereja naruhan di mana? Aidak kay bana tu gereja. Dungi songoni hudul di mana? Dang dingo ibana pamatehon hapena. Merjami tamatong paditay. Magkuling mahapina matay dong magkubung ibana, dong narapot corban. Jadi ini ay mana ka perbengkel. Jadi say Holanding mabuat hapino di sakuni sadap satabi salawar naon ala sopit maulhia mai buat di tikisongoni kan ribu matong suarai sudah ruas na di sini si bereng tu iba na bolang si tuai pe maradu neng jongjong sejolo ngain na tu iba na marara buhina mata ibigay mana mo si suara ni natay na so ijahodor wa ngay dititingi pamati silent inna ibigay ba na maila situ tua matai itorido ibana bagasar rohana na sujadi robiau tu gereja borngin nai lawi mana tu kafe ala ni tabuni musikon tartodong ni tangan nagalas nai sabur minuman nai ni di meja ni mana itong merlujung pelayan ni kafe tu meja nai enggak apa-apa Pak enggak apa-apa maaf ya Pak biar kami bersihkan inna pelayani sonakir rohani amatai di kafe. Akama nginang sebenarnya ini tamparan keras bagi kita. Sutung do HP di gerejon menjadi tempat orang-orang yang tidak peduli, yang tidak bisa memaafkan, yang tidak care dengan yang lain, yang tidak mampu menghargai yang lain dan menghormati sesamanya. Sutung do gabi mabiar halak rotu gerejaon alani hitana di bagasano. Aladang rama paditana, aladang rama perhaladona, ala ruas na sudi holan na tunjuk-tunjuk ja. Ya dong aku padita cerita tangis iban. Neng mundur daw siya kapadita konin na iban. Buasa ni. Setiap hari Rabu neng sermon merukil doa. Saya tangis di mana mula neng sermon. Alanya ha. Jupang iban ay par sermonan, sudi perhaladona hola song-songonot iban. Ini ibadahkah yang kita kerjakan ini? Pelayanan kita ini ibadahkah? Kita mana mengalusi kanduk marsadasa. Roma 12 ayat sada. Tabuka Rom 12.
Rom 12 ayat 1. Molo ngadapot rap majaha hita 2 tolu ya. Nahua poi mahamu alia kadongan marhite-hite asini rohani debata. Pasahat hamuma daging muna bahen pelean na mangulu na badia nahina lomohon ni debata ima hadaulaton ni namarroh. Daging taod do ta pelehon ditiki hudul hamu di gerejaon daging munaido pelehok kamu hibul tu Tuhani. Jala dada asal pelean alai dok iko pelean na mangulu pelean na badia doho pelean na hinalomohon ni rohani debata. Inilah ibadah yang berkenan di hadapan Tuhan. Tadda na paduahon ima mangulahon ulaon asini roha doho sitong. Melaksanakan tugas diakonia dengan benar. Didok di ayat 10 bagian A diturpuk tanah kaningani. Di Yesaya 58 ayat 10 bagian A. Jala di lehon ho asini roham tunamale. Jala di pasabam ho rohani nadangol. Ini pekerjaan diakoni sosial. Ibadah yang sejati bila terlaksana pelayanan diakonia sosial yang benar, yang kita laksanakan dengan rasa hormat dan rasa takut kepada Tuhan Allah. Jadi melakukan pekerjaan diakoni sosial ulaun asini roha bukan untuk pamer, bukan supaya dipuji-puji orang, bukan untuk cari followers atau demi prestise, nama baik dan lain sebagainya. Alai taulahoni di bagasan hadaulaton, di bagasan biar, di bagasan hormat tu Tuhan dewata. Hudok di pertanyaan dari Selasa Rabu. Adong doh ya gereja distensilan ni dititing naon kan ibay dotong hamulateon. Jinalo do hamulateon. Ala nasala do sekretaris mabay gelar ni anak nay na mangaliok kamulateon. Holan amin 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 parhalero martangi yang di gereja di konsistori. Holan amin na parjamitay di konsistori termasuk amatay. Ayon salah debe kamu. Ay susungono guarnya anakku. Unang gati-gati hamu, lo jadi sekolah nak kima bayanin. Abago ya mang, apa lagi pida-pida mga lepasu-pasu, ngay toro tu konsistori songono ni naroha. Do sebenarnya na tinuju na mabek kamu latihan ni naroha. Hola nasay bereng halak do gelar ni anak non, asay puji-puji halak do. Nukibat do be, ibain hamu latihan, ibain di jinalo do hamu latihan sian NN. Alamat Jalan Tuba nomor 31B. Ayah ada museum. Nga NN ibahin alamat Jalan Tuba. Ngibo to halakan non. O sianu do si NN nonin. Tanggung-tanggung do pe mangalok kamu lation. Tong do pe asa ditada halak, asa dipuji halak, asa diboto halak. Mangulahon ulaon asini roha naing madibagasan hasitong. Molo ditajahan nongan ayat 10 di bahasa Indonesia memberikan yang lapar dari apa yang kau ingini. Artinya ketika kita menolong orang yang lapar itu bukan dari sisa-sisa yang kita miliki, tetapi kita juga sebenarnya butuh itu, tapi karena dia lihat dia kelaparan, yaudah kita kasih sama dia. Itu diakoni sosial yang ditunjukkan dalam ayat ini. Asa taulahum maulaun diakoni sosial doho sitong. Mulu di huriat tahun ber-25.000 bisa bulan abago pung plus samuna pe hurasa ngasa 10.000 sebulan. 25.000 bisa bulan. Boleh dohonon maaf termasuk tu sisa dope sian akabilan jamuna itu kan Allah yang gue ya 10 anak kaning dang sebenarnya engkau masih menginginkan itu tapi karena kau lihat dia lapar kau kasih kepada dia. Itu pekerjaan diakoni sosial. Odona ya di dok Tuhan Yesus di Matius 25 ayat 34 140. Jadi adong masa kelompok halak idok Tuhan Yesus bongok mahamutu siamukon tuha rajaon banua gijang ay nunga dileok kamu au mangan ditiki male nunga dileok kamu au pahean ditiki swadong ditiki marsai mara au nunga dileok kamu au tumpangan ditiki swadong bagasu dungi roa kana masuki Tuhan nadiga kuida hame homale gabe hulia komangan nadiga kuida hame ho marsai mara gabe hulian pahean
nadigan huidahami honaburo gabe hupaluahami. Didok Tuhan Yesus tu sada nabi nahemmu tu name meton nda tua udoi. Ini pekerjaan diakoni yang benar. Maka sebuah ibadah yang berkenan di mata Tuhan, lakukan pekerjaan diakoni sosial dengan benar. Tadda na batuluhon om manaparpudi, mangargahon hari Sabat, menghormati hari Sabat, ahado hari Sabat. Tabuk majo 2 Musa, 2 Musa biddu 20, 2 Musa biddu 20. Ayat walu sahat rodi ayat 10 sada. 2 Musa biddu 20 ayat walu sahat rodi ayat 10 sada. Didok songonon. Ingot hamuma ari Sabat laho pabadia hossa. Ono mari mahamu mulaulaon. Jala bahenommu nasa ulommu. Allah yang guari papituhoni. Ari paradianan ni Jehovah debatam doi. Dang jadi bahenommu disi agia aha ulaon. Nang ho manang anakmu, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, nang nasorang tuho di bagasan hutam. Ai dina onomari do ditokpa Jehovah, langit doho tano doho laut doho nasa isina. Dungi maradiam maibana diari papituhoni, dibaheni do ubahen na di pasu-pasu Jehovah, ari paradanan nei jala di parbadiai. Berarti ari Sabat ima ari paradianan nabi nahen ni dewata dada hola tu dirina ale doho do tu hita sude akan atinopa ono mari hita mulaulaon dileho sadari hari yang dihususkan dan dikuduskan supaya apa? Supaya kita berhenti ini merecovery apa? Memperbaharui atau merecharge kekuatan kita, tenaga kita, semangat kita dalam mengerjakan pekerjaan kita. Alam semesta ini pun disuruh berhenti 1 hari dari 6 hari. Ingat yang Tuhan minta bukan yang 6 hari, hanya yang 1 hari. Alanya kamanginang lungo biha makarajadat mulutung adong parmargaon ikut siak kamu du suara unang ma dipukul ibadah hitawain pesta parmargaon innahamu. Memang ibek kamu udah si parmingguon. Alika ngay tadi konibana kurnay garejana. Ngay tadi konibana parminggon nay garejana. Lao may bana tu sopuan. Isi may bana beri tohodo beribana. Alay nang siya kita mangargahon ari Sabaton. Ditiki awal-awal ni Covid, godang do postingan rindu ibadah di gereja Butimon. Idok do bisi. Nah orang do rapor ni padi tahun palay tutuk gereja inna. Dung sonari nggak mulai aman dang rotong tu gereja alasannya gak bisi kopi do biar ramang kopi tinggalan sia iba ya lau tu pesta mangodasi mar pesta manortori di si dang adong si kopi di si dah bah ya satawereng jo waduh tu mangargao nari Sabaton sederi dosian onom ate molo akka hamudo manajer ni ulommu kabodo aturmu ai madamang ari minggu itu gudang pendapatan ni namu sirot tong oh lo tutuk jo apale 2 jam bano buka musik dang lari anggung rezeki mrodo jala gari ada lempasu-pasu ni dewata silopit sadari amin amin jadi ya dong berita ni misionaris di daerah Tarutung Tutoba di buku catatan misionaris. Jadi molo musim panen di Toba majomur. Ate amang situasi terus. Siap persea, adong todong ta siap persea. Inaga timbul sila musik. Musim panen noeng. Musim panen. Molo musim panen majomur reme. Memang nang binoto. Mu baru hari Minggu, so ina malas nyari. Ya hari Senin satu hari Sabtu rodok beado sehera ngali mohop songoni alai mau hari Minggu itu paltak mata nyari. Jadi di buku catatan di misionarison lau tu gereja misionaris pagi-pagi dungi merdala lau tu gereja ibulu sibana parhutaan ibereng madong salah inat tengah mulai sibuk
membuat tedana dok tikarna lagi naik di pahebang ati neng ngajomor matongan Roma misionaris sih inang jolo marminggu mahita sajo mendok inna misionaris sih hai madamang hamu majolau hadut pihami minggu naro mudang minggu naroi inna mana beta masa to kiki do inna misionaris on ayo gu bereng joni amang ai mak lasian hario tabuhian pasti donongat emeko jomur masa darion inna iban apala to kido roman no kodai nang upay mahami pe inna misionaris ilaw iban ada yang gue inat dang apala di bardulihon iwereng mana gope koring manon emeko sederio sudah inna rohani ban diangkat iba na siya jabu dungi pas sabur honi mana ilagion di auraur apa di auraur ada bahasa Indonesia ini di auraur disebar ya disebar mau lotung salah menerjemah hopi alima disebar di kari emei asa rata gitu ya di aur nah itulah jadi dong saya di auri mana alani mau nyarion meliting tu si majujung nih mauas dilalai natai ala mau si bana buat majota he tes susah jabun lawi mana tu jabu tu dapur membuat tes ya termosna ditikin nama bet tes nai bana sebenarnya itoruni hutai ala rura dong itoruni hutai adong 2 ekor horbo na merdugu saya merdugu horboon ala nina merdugo saha tu gijang saha tu alaman ni natai idugu madoho emenai sude apalah sude emenai didugu sabur ma emei ditanoi sude ruar mai mana membuat tes non holani berengi mana idabu ma tes nai tangis mai ban ipasobui mana do songoni emei lau mai bana tu gareja mengaku salah iban ima di suraton misionaresi aka manginang dang naneng mabibiar yau mulu sumber minggu amari minggu gabe rosong daong itu catatan sejarah itu catatan misionaris tentang pelayanannya naolo do seta hokop na 2 jomon mabir hita dang dapotan hape laos luangan mari menghormati hari Sabat menghargai hari Sabat sebagai hari yang dikhususkan oleh Tuhan menghormati hari Sabat disebutkan tadi di ayat 13c tidak mengurus urusanmu tidak berkata omong kosong marhata raringin jadi berkata omong kosong itu tidak benar-benar menghargainya boy do hamu rotong tuson menghargai hari Sabat idok kamu beribadah di dok kamu alai di tonga-tonga ni persauranope dan apalah takas kita na menghormati menghargai hari Sabat karena apa? Karena apa yang kita kerjakan semuanya hanya omong kosong boy do hamu markor satabi dia makana burju boy do hamu markor alai parkoramunai bohama asa jago do punguanon ikut jago hita beri kalakan songoni tujuan na motivasi na dan menghormati manang menghargai hari Sabat do sitong boy manang rotu garejaon hola manaruh kurna saya markur mulak agu yamang molo neng markur do sesuai hom majam ibadah munang atong itaruh kurne mulak ope perlu do pamana tota sutung do ala kebiasaan songoni dan apalah tikos beta hargai hari Sabaton manang say markur hola say edene lawi mana hudul-hudul di toruan aka amang inang dohot kita saluhna mari menghormati hari Sabat sebagai tanda kita ini beribadah ibadah yang berkenan di hadapan Tuhan hadaulaton nahina lomohon ni rohani Tuhan debata disaluhunai jika kita melakukan ibadah yang berkenan tadi didok disi goda kian janji nasian debata di ayat sia bagian A di atas diturpuktai didok do janjina ima dungi jauh-jauh maho jadi alusan ni jahoba maho molo angguk-angguko gabe dohonon nama idama disodoa diuduti musiano di ayat 10 bagian B bicar mahati urommu di bagasan haholomon hagolapommu tuduson hosniari diuduti muse di ayat 10 sada saito tong matogu-togun ni jahobaho jala pasabamon naroham dia keinganan narahar di dalam tanah yang kering pun engkau akan merasa puas jikalau engkau melakukan ibadah yang berkenan di hadapan Tuhan dia akan senantiasa menuntunmu
Mungkin kau mengalami persoalan dan pergumulan hidup saat ini. Jikalau engkau duduk di sini mengikuti ibadah yang berkenan di hadapan Tuhan, Rohnya akan menuntunmu untuk mengambil solusi atas persoalan dan pergumulan yang sedang kau hadapi saat ini. Dung ini dok muse di ayat namangihut di ayat 12, dok di ayat 14 marlas ni roha mahomida Jehovah. Dungi di ayat na parpudi parmudu-muduokku maho marhite-hite perjabaran di Jakob oppumunai. Om manakaning alus ni na menghormati are sabati. Molo mabiyar hita luangan mago hita molo dang ro tu garejaon molo dang mangulahon ibadahi taingo ma justru sebaliknya molo tau patupa hadaulaton na hinalomohon ni rohani rebata parmudu-muduon na mahita sian perjabaran ni si Jakob taboto do perjabaran ni si Jakob sesuatu stok yang tidak akan pernah habis untuk kita dalam memelihara kehidupan kita. Jala didok dodison hatai ruar dang sian pamangan ni padita tapubulun sude jaji. Didok di ayat na parpudi ai pamangan ni Jehovah do madok songon. Artinya apa? Janji ini pasti akan diberikan kepada orang-orang yang melaksanakan ibadah yang berkenan di hadapan Tuhan. Atau ngamanginang baik kamu mahadaulatom muna ibadah muna gabi halomuan ni rohani debata. Amin. Martang yang mahita. Moliate ma alai Tuhan. Hatam nunga marsaringar di parsahoran nami di Tikyon. Jala mangajari hami asa situng tutu akka peribadahan nami Tuhan. Jala asima roham atik tung sadeling naon hami parhalado doho sudi ruas ni huriamon nunga mangulahon akka ulaon ibadah nasohina lomohon ni roham marpamuati maroham Tuhan salpuhon saluhut akka hagaleon nang hahurangan nam jala pargogoi urupi parbisuhi hamion tujuluan niaryo Tuhan patupaon nami mahadaulaton nahina lomohon ni roham naing madibagasan biar hami Tuhan maradopon ho jalahu pataridaho kami holong ni roha marado podongan nami imahataridaan ni parsobaon nami nasitong tuho ali Tuhan pada usia kami aka roha diri aka ulaun najat na manigai roha do pikirannya kahalak na dihumadia kami ali Tuhan totong ma hona ma parsahalay hami asa totong ingot mangargahon ari sabami hami Tuhan disudi ruduk ni ulaun na huadopi hami dot aka aktivitas na ikon ulahonon nami pahingot sudi ruasmi laho mamake partikian na mangargahon ari sabatmi ay dilehokodo ali Tuhan asini roha jalapadan pasu-pasu tuaka halak na mangulahon hadaulaton na hinalomohon ni roham pasu-pasomu ma marlopi gada dinasida nang dihami atong Tuhan patau mahami sudi ruasmon laho mangulahon ulaon hadaulaton nahinalomohon ni roham Tuhan hupasahat tami ma sudi ngulu ni ruas ni huriam siadat danak na met sahat tuaka nama tua totong mahona mangaramoti nasida ganup marsada-sada disudi ulaon nanaing ulahonon ni nasida di bagasan saminggu nanaing roon tabay gogo duho semangat jalalehon aka kemudahan disudi ulaon ni nasida asa marlas ni roha sudi ruasmi laho mangulahon aka aktivitas ni nasida ali Tuhan di bagasa tikyon uhamonate hok kami do basa-basam di sudi ruas ni huriam namarlas ni roha di bagasan samenggon makalason partabahan ni umur di nasida tu sudi ruasmu namar ulang tahun homa ali Tuhan nama masuk hahipason gajang ni umur las ni roha jala homa napasauton akan nahinalomohon ni roha ni nasida nasomaralo tuho asalam gadda las ni rohana Tuhan madalani ari-arina hobar tu lomoni roham tu akka ruasmi Tuhan karena majalo parutungan natama di bagasan saminggon jala totong akka silas ni roha marida akka ulau ni nasida nang berhasil totong ngajari nasida sidok mau lihat itu ho jala boy nasida Tuhan makalason padongan yom mudo di tonga-tonga ni ulaon nang ngulu ni nasida tu akka ruasmu na marukil namar sitaonon alanya kaparsahiton na mangai di pamatang ni nasida satu tikyo Tuhan na dipabuat to di pamatang na manang pihak di podoman na di jabu na manang di rumah sakit secara khusus wadio kami tu ina nami nyonya si manung kalit boru bitang
atau ngon yang dirawat di rumah sakit. Asima roham Tuhan, surduk ko matangamu nalaboh itu sude akar ruas ni huriam na di bagasa parsahiton. Asa tanggal nasa sahit sohi hilala nasida siapa matangna. Boy muse marhahi pasollahu mangulahu sude akka ulau ni nasida. Tuhan debata laos songoni mahwo diho kami do. Sude ulau ni tonga-tonga ni huriam hakabe beci manggison. Asa homa na masuk ka program boy mardala Tuhan dalan maka mulia hogwarmu may marhite-hite akka ulau di tonga-tonga ni huriamon. Pasu-pasu sudah parhalado doho sudah karuas ni huria asa di bagasan sadari roha laho pasau tosa. Atong Tuhan om matangiang doho telehelek nami. Nau pasahat hami toho holan marhite guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan si paluahan. Amin. Mare dehita los tisom mata pasahat pelean napaduahon. Se alogi
martangi homma tatangnya komma peliata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na denggan doho nasau libasa na mauliutus. Hupasahat hami masya na nilehom itu hami pelian nami tuho say jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhasya kami pelianon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim asalamu tadahami godang ni sileho-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomani roham di banua tongaon, songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan na mardosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Oh